Venitur Gethsemani, et dixit discipulis suis. Sedet hic, donec vadam in hoc, et assumpto Petra Domus Fili Zebedei, sepit contris tari et bestus esse. Et progressus pusillum procidit in faciem suam dicens. Pater, pater mi, si possibile est, transeat a me. Venit ad discipulos suos, et in venite os dormientes, et dixit Petro. Non potuistis una hora vigilare mecum. Tentatione.
che possibil est tergan se hat a me quali existe tamen non sicut regalo sed sicut tu Discipulos suos et dixit illis dormite iam et requiescite ecce apropin quadit hora et filius hominis tradetur in manus peccatorum. Ad hoc eloquente ecce Iudas bonus ex duodecim veni et cum eo turba multa cum gladis et fustibus missia principibus sacerdotum et senioribus populi. Iam autem tradidit illum dedit illis signum dicens. Incunque osculatus ipse est tenet eum. Et confestim accendens at Iesum dixit. Thank you.
Latronem existis cum gladiis, et fustibus comprehendere me. Thank you.
Thank you.
sacerdotum et omne concilium. Erebant falsum testimonium contra Iesum. Ut eum morti traderent. Novissime venerunt duo falsi testes et dixerunt. Versum te testificantur. Iesus autem tacebat, et princeps sacerdotum maiti. Dicas nobis, si tu es Christus filius Dei. Dixit illi Iesus. Tu dixisti. Princeps sacerdotum scidit vestimenta sua dicens. Blasphemavit, quid ad huc egemus testibus, quid vobis videtur. At illi respondentes dixerunt. Thank you.
testimone consilium facientes, summi sacerdotes cum senioribus scribis, et universo concilio, vincientes Iesum duxerunt et tradiderunt Pilato. Et interrogavit Pilatus: Quae frexio deorum? Ac ille respondens ait illi: O dicis, Pilatus autem rursum interrogavit eum dicens. Non respondes quid quam, vide in quantis te accusant. Iesus autem amplius nihil respondit: ut mirare festum solebat dimittere illis unum ex vinctis, quaecumque petissent. Pontifices autem concitaverunt turbam, ut magis Barrabam dimittere illis. Pilatus ait illis: Quid ergo voletis faciam regio deorum? Ad illi clamaverunt: Crucifix!
Thank you.
clamavam Deum, movendes capita sua. Et dicentes. Et gemitus.
Oh!
Thank you.